Mm. Be, kusugan mo be, buot mo be. Be, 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 be. Ano? Nag-ano na po ka mag-MDRMO na magkuha aki ko. Be, maray ka be. Be na, meday ka be mag-iba madapa ta ka be. Be, be labanan mo be. Be labanan mo be, padaba ka ni mama. Be, be labanan mo be, padaba ka ni mama. Be labanan mo. Be, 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 be labanan mo be, padaba ka ni mama. Isipon mo si mama, mahal ka. Be, be, Saira. Saan? Di ka magpadaog. Isipon mo si mama. Yaon si mama nagpapadaba sa imo, sina ate mo. Madaba ta ka be. Be, be, di ka be magpadaog be. Di ka magsabi mo, laban ka, naglalaban si mama para sa indo. Maglaban ka para sa indo. Be, be, ano po, salamat po. Be, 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 Saira. Nanggun mo si mama be. Be, lumaban ka be. Be, lumaban ka be. Be, padaba ta kang maray, maglaban ka. Maglaban ka. Labanan mo yan. Be, labanan mo be, para kay mama. Padaba mi baga ka. Padaba ta kang maray. Alam nindo yan, paano ta ko padaba. Lumaban ka be. Lumaban ka. Pajanong ko si kuya mo para mag-ano sa imo. Lumaban ka. Be, lumaban ka. Saira, Saira, laban be, laban. Laban. Be, be, Saira, lumaban ka be. Padhaba takak mong maray. Maglaban ka be. Be, be, laban be, laban. Be, labanan man be. Laban be, padhaba ka ni mama. Laban ka be.